umasankha bwanji mtima wanga ukafuna kukonda umasankha bwanji mtima wanga ukafuna kukonda umagwa mchikondi nthawi imene sindikuyembekezera umakonda munthu pomwe iye samandikonda ndikamalira iye amakhala kuseka kukondwa nkamaso watulo iye amakhala kuyimba konono ndikuzunzikiranji ndikuzunzikiranji Amuna uyu ukali, amuna uyu ukali, kasi yota mukonde, ana wata wakonda, ana wata wapeka, amuna uyu ukali, mamuna uyu nimene timachitira tikafika kuno kwana matingwi timasangalala chifukwa timakhulupirira kuti moyo wa munthu sulephera kumana ndi mavuto osiyana-siyana komano tikavina chonchi timakhala kuti ayi tayipatsa moto tayiwalako mavuto timalimbikisa kuti kuvina kumeneku kumalimbikisa kuti tonse tibwere pamodzi ngati amayi ticheze ziwiri zitatu ndeife ngati amayi tingakumana osavina ngati yetu chifukwa yake takuonesani mmene timachitira amene timavinira tikafika kunoko kwana matingwi mdera la Senior Chief Chikumbu kumolanje. Programu yake yetu ndi yomwe ija ya nkhani za mbanja akweni ndi dzina langa ndiye papatu tingoyamba kudziwana mayina kuyambira ndithu kumanzere kwangako. Dzina langa ndine Promise Njaidi. Mayi ndana amene Mayi Njaidi yomweyo. Mayi Njaidi tiya isiwo kwambiri kumeneko mayi wanga. Dzina langa ndine Lina Mofola. Ndine Mayi Mofola. Ndine Mayi Moyenda kwana matingwe. Mayi Moyenda tiyamike kumeneko. Dzina langa ndine Sia Lusewa. Ndine Mayi Lusewa. Dzina langa ndine Joyce Mulimbika ndine Mayi Maluwa. Ndine Mayi Lize Hinjesi kunokwana matingwi. Hinjesi yemweyo. Ndine Catherine Chikuwa. Ndine Mayi Masauli. Chabwino. Ine ni Mere Katole. Mwana matingwi mwomu. Chabwino. Ine ndi Gertrude Masauli koma ndine Mayi Gadison. Chabwino. Zikoma kwambiri tu asimayi kuti takumanaso pa cha sabata yatha tinalinso konkuno kumene timacheza programu inaso ya nkhani za mbanja. Ndi anthu ochuluka anthu ambiri ananena kuti ifeyo taphunzira zambiri kuchokera kwa asimayi akwana matingwi bwanji mubwerere konso chifukwa asimayi amene ajawo akutiphunzitsa zambiri ndipo akutisangalatsa. Ndechingake tinagaza lero tibwerenso kunoko tipitirize ndithu macheza athu. Mukumbukira amene tinalekezana wiki yatha? Mwazina timakambirana nkhani za mbanja zokhuza kuti tinga banja lingate kuyenda bwanji kuti no lipite pasogolo. Ndi chifukwa chake tilali kulankhula ndithu kuti banja lipite chisogolo mumakhala zambiri zoti munthu wanzimayi asatire kuti banja liyende bwino zikhale motere. Ndiye tinali kulongosola nkhani zochitika mbanjamo ndithu. Chabwino. Awa akumbukirapo zimene tinakambirana kumene kumayi wanga tinakambirana zoti tikamagona zimayi aziseka kukhumwali maliseche kuti bamboja akangona mayi uja azimakhala zosangala zimakhala banja la chisanzo chimene chimasonyeza chikondi komanso kumagona osavala ujeni atija bosi
boxer zimene sizimachita bwino zimene makhala banja lokayikisa koma aliyense akhale atavula zina zomwe tinakambirana program ya last week ino munakhazikika mpaka na ndithu anthu ambiri ali kani azimayiso ameneka azimva kukoma kugonana ifetu timaona ngati amamva kukoma ndi azibamboka kani so azimayi amamva ndiye anaphunziranso mutanena muja kuti ine ndimamva kukoma kwambiri ndimayiona zoti mpaka ndinanawo amayi anga zomwe anthu ananena kuti kodi ndiye azimayiwo amapanga bwanji kuti azimva kukoma kapena ndi azimunawo amene amapangisa kuti amve kukoma kapena ndi azimayi ene akewo amene amamva kukoma ndero mwazina tikha tukambirana nkhani zimenezo koma nkhani yambirere mwana nduzanzanga amanena kuti atsikana ambiri masiku ano kachifukwa cha sukulu kachifukwa chani ataya chikhalidwe chomanena kuti ati uku kukumangokhala pululu ngati kwa mwana nkhani imene ndiyoona ati asikana achiromwe asiya ndithu kukoka ati ma 11 sakwaziwa ngakuti zachimizi zimenezi ndizoona ndayambiseni nkhaniyo amayi kodi mulipompa nanga ndiziyankhula ngati mwapita kwa stolo azimayi akale ndikhulupirira mabanja osakatha chifukwa chonena kuti amakhala ndi zigwiriziro zokoka koma atsikana alero samvera makolo kuti auza amene kuti zimene zimzakale zakalezo tizisiye titenge zasopano komano chikhalidwe chakalecho nchonena kuti zibambo akakumana ndi mayi amene ali nzogwirira amapezeka kuti katundu uja akalowa satulukaso ntchito ili pakati amatuluka pokhapokhapo mutamaliza ntchito koma zimayi amene alibe zokoka zija kumapezeka kuti bambo akalowa amapezeka kuti nthawi yoti bambo ni mayi amve kukoma ndi kumapezeka kuti bambo uja amapezeka kuti watulukapo ndiye zimene zija timaziona kuti sizabwino koyenera kuti titengebe chikhalidwe cha makolo chifukwa chikhalidwe cha makolochi ndi chinthu chabwino ndiye amanena kuti kodi tingapange bwanji kuti zimene zizibwere kale kunali nsasi koma lero kulibe nsasi motero kuti utakukoka kugonana ndi mamuna motheka timangotenga blusilo komba basi ndikupanga ndikukoka bwinobwino zonse zimabwera kawiri anthu amene ali nazo amazikonda azibambo banja limakhala lomangika nje sitiziwanzanga lero amene akukhala ali nazo zokokazo kapena anawo amene ali achichepere akumauza kuti tizikoka koma zinafunika kuti tizikoka ndithu anathu tiziauza kukoma mungatirepo ndemanga ndiye ndakutirapo ndemanga imene ndingatirepo ndimene mwalampfusira muja kunena kuti mabanja alero akumatha chifukwa chona kuti alibe ma 11 ndizona chifukwa chona kuti mwambo wachikale anthu ayamba kumautaya chifukwa cha Chikhristu kuna kuti anthu panopa akunkhulupirira Ambuye ndeno mmene akunkhulupirira Ambuye zikuyensa kuti zambiri miyambo yakale ikutha chifukwa chona kuti akumsogoza Ambuye kuna kuti ukamusogoza Mulungu china chilichonse chikhala chikuthekera chili ngati poyambapo anyamata timati amapita kudulidwe ndiyeno ndulidwe uja unatha chifukwa cha Yesu Khristu kuna kuti anathesa ndulidwe mwana akamabadwa Yesu Khristu amakhala wamukonza kale ndiyeno ana masiku ano asikana ambiri aife tili ngati mmene momwe mosaziwa ngati ma 11 chifukwa chona kuti tinatenga mbado wa Chikhristu kuna kuti timukhulupirire Ambuye ndi amene amakwanisa kuchita chilichonse ndi chifukwa chake timati banja lini nalonse tikamusogoza Mulungu ngakhale anyamata akamatifunsira timati ayi timukhulupirire Ambuye ndiye tikamusogoza Mulungu ngakhale tilibe 11 banja lija limapita ndithu komano ngati mwamuna athu tamutenga kuti wachikhulupiriro chakale cha mbado wakale ndiye kuti banja limatha chifanyira kuti iye sanamutenge Ambuye komano watenga chikhulupiriro chakale cha makolo koma amene akumusogoza Mulungu ndi amene banja likukhala ngakhale alibe 11 amene akunenedwa koma akumusogoza Ambuye kuti banja limalimba ndi Mulungu chimene tikuziwira mayi wanga kumeneko akuti ma 11 opanda ma 11 banja limene Mulungu alisankha kuti likhale limakhala kodi inetu Mulungu anandilengera khutu langali koma ndavala ndolo ndachimwa ndiye kodi ma 11 aja ndi chani pathupi la munthu sinanga ma 11 yo amapangisa zoti bamboyo azimva kukoma chifukwa popanda ma 11 bambo amakuza zoti iyayi akazanga tiyeni mukasake ma 11 mutani mukhale nawo popanda chimenechi banja likhoza kutha chifukwa zimene ziziulibe chabwino
ma 11 tikuwaona kuti ndi chani pa thupi la munthu chifukwa anzathuwa kuti ma 11 wo m'baibulo mulibe sakuyeneka kuti munthu azikhala ndi ma 11 ndiye mwina tisanapite mkati kwambiri tione kuti kodi ma 11 wa pa thupi la munthu ndi chani ndizofunika kapena zongozikongozera thupi kapena zongokometsa moyo ndizofunika kwambiri pa moyo wa munthu mamonga makolo athu monga chilengedwe chathu monga ife alomwe zimene zicha ndizofunikira kwambiri popanda zimene zicha suli bwinikazi ndipo anthu ambiri amakhonza kunena kuti iwe iyayi wang'ane zakuti monga amuna amanena kuti wang'ane zakuti kuti ukutani ukhale nazo amuna amazikonda kwambiri popanda zimenezo palibe agogo anga kumeneko tatuzani nkhani ya zimenezi zokoka zicho zofunikira chifukwa tikupanda kukhala nazo zokokazo kutha kugona tiya mamuna nthawi yayitali koma mangoziphisira wekha kukhala ulibe chiseko ulibe chiseko ndikungikhala bebi koma zichazo zimakhala kuja ndiye kuti ndikukula kukula chiseko kulibe sono mukazuka mukasiyana mbuya ndiyo kumakumana ziseko chazimaswekera koma kungosira ndi doro zofunikira zimenezi chabwino ati uzatu agogo mwavati koma noona magayizi akati ndi ma 11 wa ndi sinanga program yathu last week tinakamba kuti munthu ngazikometsere bwanji ndiye pamene amanena kuti amaotcha tsitsi ngati awamanga sisi ndi limene Mulungu analengera ngati komano angofuna kuzikometsera eti ndiye alimanga ena alithira mankhwala ena amakhala kuti ameta kulidaya kale madaya atu sisi maotcha ndiye kuliso chimozimozi ma 11 aja ndi zinthu zongozikomesera sitikukhulupirira kuti kapena Mulungu angadane nazo zimenezo akuti kukhala kuti ulibe ma 11 mavuto wake ndi achati tani anena chati kumaphwisa kumeneko muthira ndemanga yotani yako kwanga ineyo ndikuthira ndemanga kuti malegeni ndofunika chifukwa nayamba ndi kuchiyambi makolo athu nayamba kuchiyambi enafe makolo athu amatiuza timapita kusitu sasi umapanga ndithu kocha kuno kuti uza makolo otu ife tapangapo zimenezi koma masiku alero nangasiza chitanga zikusintha-sintha ndi asikana alero amaona ngati sikana koma malegenijo amafanyaza kuti kuzikomesera monga kubola ndolo ndikuvala nthu amanena kuti koma ndezi kumukhalatu ndiye ndi chimozimozi mwamuna uja akafika kumene amayamba kuseweresa bwinobwino kena kubasi ndikulowa ndiye ndizofunikira ndithu sikuti Mulungu angadane nazo iyayi ndizapompo ino wina lesa amabadwa nazo komano kumakhala kuzionjezera eti chabwino kumene kuwasisanga inu mukuoneka achitsikana amakono zimenezi zikuchitika panopa sizimachitika chifukwa cha moyo wa masiku ano wachisikana kwa makolo amayankhula kuti nzofunika kwa mamuna nanga kodi kwa mkazi sizofunika koma kwa mamuna basi nimene nenera mwagogo kuti kumaphwisa zofunika zimenezo kuti azigwira katundu pamenepo ndiye kuti mulingo wakukula kwake zikhale kuti zangosuzumira kapena zigwena mnatatiye mpana kumanga mfundo zikhale pa size saizi yoti ukayima zigwe zisagwe iyayi ungozipana iwe mwini yako kungozipana chabwino ndi mmene tayambira programu yathu ya nkhani za mbanja lero pamenenso tabwerera mudzi wa Namatingwi pamene ndikucheza ndi amayi anzangawa amanena nkhani yonena kuti amafunika abambo akalowa nyumba muja akafika nthupi mwathumo asamazukezuke iya kuzuka kuchokachoka kuja ndi kupanda ma 11 komweko kapena kuti mwina paliso zina zimachitisa koma kupanda ma 11 uli kupanda sokuti alibe zolimbisira alibe zolimbisira imikazi alibe zolimbisira
osati kunyamuka nyamuka yayi kapena kuti sana ike bwino iya makha kuti ulibe ziseko chifukwa abambo aja akalowa ndi aja amabwera ndikuwagwiritsa abambo aja olo mungapange matukutuku mkatimo zimakhala zikuyenda uku palibenso kuti zituluka iya koma ngati kulibeko ma 11 aja sikwangokhala emputu ndiye kuti pa nthawi mukupanga gule uja kumapeza kuti zasiyana zinthuzi zimakhala zowawa mapeto mwaji mamuna uja amakutenga ngati iwe wosakhala bwino koma zimeneja ndizabwino nditu ma 11 aja bado wakale umaonjezerapo ngati mikanda amatenga so mikanda kuyika mchiuno ndiye bambo ayamba kukugwiragwira nawe suzimuseweresa kawamuseweresa kugwira choncho umagwira so ma 11 aja nawe so utha kugwira kundevu umagwira chani zonse zimene ndiye nonse amene mwayaka pamene mwayaka ngakhale kuti ntchito anu ifuna kutha mumathera limodzi koma asikana alero amangoti akakumana tiye angoyamba masitayiro osiyana-siyana asanagwirane chifukwa mafunika kuti nonse mukhale wokonzeka mukakhala wokonzeka popanga ntchito yanu nonse ndikhulupirira mumathera limodzi palibenso wina amasalira wina akasalira zimakhala zokokera kuti nanga nzanga nimusiye koma zimafunika ndithu ma 11 aja mikanda mmenemo zokomesera mukamagwira ndevu mukamagwira chani zimene zimakhala kuti zikomesere koma kunena chilungamo zimayi ayenera kukhala ndi maleve ayikakamira ya maleve ndofunikira azimayi toyena taunitu zimenezi sakuziziwa ndikofunika bwanji kuti aziziwe ndipo achite akhale nazo chifukwa tu amakhala ndi azimuna awo mabwana ndithu amene ajamwina sanga yankhulane nyumbamo malingana ndi maulemu amene amapasana ndi abambo aja sipina amazati amangoti kodi ma 11 wana amakapochola pena pake akaone nonso pano akasiyanisa ndeta walimbikitsana mayi kuti iye ayi ngakhale takula ndizotheka kukhala ndi ma 11 kuwalimbikisa kwa chini ndi alimbikisa kotero chonchi kalero kumakhala mankhwala ngati sasi amapanga zimene ziji koma leroli makandi chikhristu chimene chilipo ndi mmene munthu amakhulupirira sititengaso sasi mankhwala iya timatenga blusilo komba tikamugwira amene uja ndikumapanga nawo ndi amaterera akamatera mapezeka kuti zikuti utha kumachita ola mamuna kwakuziwa ola osaziwa upeza ma 11 aja kumabwera sasi zinatha ndiponso pamene ukupanga zimene zija siku lomweronso kuchezaso ndi abambo mokongola koma kutenga sasi ukupanga zimene ndi abambo simachita chifukwa zimene zimanunka koma komba blusilo amabweresa ma 11 ndithu anzanga ndiye alimbikisa una kuti amene akufuna ndi blusilo azichitisa ma 11 chabwino amakula bwinobwino ma 11 odi blusilo yo kwambiri kani ndi serious eti mayi wanga pali njira zosiyana-siyana zimene anthu amatha kugonana mbanja mastayilo ena kukhalirana ena kutani kalero kunaliso za mastayilo kapena ndi zomwe tikungozona masiku ano kuti zinthu zikusintha zinalipo malinga ndikusangalasidwa kwanu mukamasukirana ena kuza kuti ite tipange chambali ena iyi taporama wina iya akhale umukhalire zose zimangoenda iye azisweresa zikapindwa kwayo atakukhalira masitayilo ndiye ndiyambira analiko ndithu tachitapo chabwino kuchita mastayilo ndikofunika bwanji zimkomesera mamuna osangoti iwe pasi mamuna pamwamba deire mapasirana umatopasirana iweso kazi poso ukwereso nawe pamwamba ukati chocho nekazi pamene wakwera pamwamba ukwanisa imenso amagwira ntchito pasipa zimakwana yeso basi basigwira ntchito ngati iwe umagwira iwe uzigwira ngati iye akugwira zonse zimayenda mwatayari komanso mafunika uzipasirana chifukwa zimatheka mwina abambo ajali pamwamba iwe mkazi wangu kukhalapo ndiye chimachitika ndi chani palibe koma abambo mukapasirana chako style yona iliyonse ndemwatuza style yokuti tikuziwa ya makolo yokuti amayi pasi abambo pamwamba ina chambali china choporama ina yoporama tako mwambayo ndekuti amene Pola kumene
oho thako mwambayo ndameneyo pachizungu amati dog style ndameneyo yeah ameneyo oho thako mwambayo ndiye kuti tamva za yamakolo thako mwamba ina chambali kugona amayi agona ndio andikuda pe kumbuyo umango chita chochi ndi mwendo umangochita bambo mungu ngobwera chawo chabwino timakomaso timakhala bwino lero ndithu mu program yathu ya lero ya nkhani za banja nkhani ndionena kuti tizimasukirana chifukwa mulungu ndamene analenga banja zinthuzi ndi zachilengedwe sizikuti angobweresa azungu iyayi komano nzonena kuti ndi zachilengedwe nde atiuzabe mastayilo angapo amene anthu timeneka kumatani kumapanga chifukwa nthawi ino ndi ana ndolotwe akupita so kumapeto tinene choncho atipereka chitsanzo cha chinangwa chinangwa tadyapo so ulendo tinapoyo chanadya kupo chinangwa ndekuti pano tapeza makaka eti kusonyeza kuti chinthu chomwecho tikhoza kuchidya mwatundu wina eti chimozimozinso zimene sija ndekuti tikhoza kumazidya mwachani mwatundu wina ndikofunika bwanji kuti nyumbamo tizisintha mastayilo kumeneko asisanga mamuna lero tampasira thako mwamba mawa chambali siku lina kukhala pasi kagwira khoma chagada ndi bwino wanji zoterozo ubwino wake ndokuti amunayo sangakondeso kupitaso kwina chifukwa china chilichonse kukwanirisa chimene iye akufuna kumusinthira sangakwanisenso kupita kukaona khaya ataona wina ke wavula kusinje sasamala iyayi azokuti apa ngati ndazuka ine ndithamange ndikachite kunyumba style ine ilo sikazanga amaikwanisa chabwino china chambali chomwecho ubwino wake oti tizisintha ubwino oti tizisinthanisa pali magulu angapo pali chambali pali chopolama ndiye pali chogwada ndiye gwadaso mpakana ndiye mukagwada zikhabwanji masa umangu chichochiya chochi iwe mamuna kuhalo hiziteka apa oho wagwada ndiwe pe mai wanga ubwino nena kuti ndizidya zakasintha kuchipinda kundishani bwino wake ndonena kuti mamunayo satuluka kupita kunja chifukwa china chilichonse ukumupangira ukumasukira Yesu akukumasukira koma ngati ukuzipana mamuna amatha kuphochola ndikukati tathandikala wewe ndi amazapeza kuti iwe suna muchitire zimene zija ukoko waona kuzina amazapeza kuti banja lako walipulumusa chifukwa ina kuti iweyo sumuchitira mastayilo osiyana komabe sikulina kudya konkhwani sikulina kudya somba sikulina kudya utaka ndikhulupirira umoyo wathupi umayenda bwino koma nangazi ngodya utaka sizikhala tu bwino ndi amuna watima apangira zimene kuti azimva kukoma asatisi Yesu kungonjezerapo nkhani ndiona kuti ndimene anenera sisi kuna kuti timafuna kuti mamunayo asachoke fa zinthu zimakwana adi kuna kuti kungokhalira kule yache nkhani yake ukhayo mwina iwe pasi mamuna pamwamba sikuti sikungokhalira zomwezo komano kumasintha chifukwa chimakhanga mukamasintha muja zimakhanga timangoyambana kumene banja lo ndira asikana ngakhalirira chikulire koma ngati musintha mastayilo mmakhanga ti banja lo mwangoyambana kumene ndipo zinthu zomwangoziyamba kumene ndiye nonse mumamva kukoma chifukwa chani ife chona kuti mwasintha style ndimaonesa zachilendo kukoma kumene mwakumva kunthawi imene chayo mawu aso amazafuna kawiri ndikupanga style ena ndizi makhanga ti nonse mmakhanga ti mukugwidwa nyesi kwa nthawi imodzi chifukwa chani mukusintha zitamba style chabwino ndithu program yathu ya last week nja alipo ena ake abambo analemba pa message ambiri kuti ineyo ndimayesera akazanga kupanga style ndi sanabulepo sanalirepo ndikulephera pati ndiye funso linabwera limene lili kwa ino azimayi mpanga program yo ndinu nene mangofusa mafuso anasatine akafusa amayo kuti samamvapo kanthu usabula sindikuziwa komano kuwafusa atamakhata atamamva kukoma komano yo ngati mamuna madandaula kuti ndiye ndikulephera pati ningapange style ndili akazanga manguti pesa anabulepo sanalirepo ndona kuti kusabula ko chifukwa chona kuti mkazi yosamafika penipeni ngakhala amati amamva kukoma komano mwina amangomunamisa nzibamba
komano akafika poti wampa kukoma ndiona kuti ayenera be kupereka ka sound kena kake kai kubula ai komabe apanga kanthu kona kuti be zizwike kuna kuti cha chilendo chachitika zingati ngakhale chiwetu chikamakhala kuti chikulandira kena kake chimamveka kuna kuti walandira kena kake ndina ngati ali munthu kuna kuti mkazi wanga sanapange sanafikepo sanakomedwesane mweni ndiye kuti abamka mangofikira kupanga mkazi asanakonzeke mafunika mukomesane kuti mkazi uja aone kuti pabe mkazi ndiye wafika pa level yona kuti akufuna nditu ndiye kuti akayamba ntchito ndiye kuti zimachita kuonesa kuna kuti mkazi ndiye apa ndiye wafikapo pama zafika so kuti mwina ziba musanafike poti apange dongozo iye mkazi wafikapo chifaji ama zaamba kubula mkazi faita ni mkazi wafika level ina yake ya ndeno ngofunikira kuna kuti azikomelisana zibambo efuso limene alifusa mayango ake ndona kuti azikamukomedesa mkazi azimva kukoma kuti kazi wafike poti apa ndiye kugwirana kumene kumanenedwa kuja aziyesera pamene paje chikondi chioneke kuti apa ndiye chafika pena pake zimachita kuonesa ngakhale nkhope kuna kuti nkhope yasinga ifuna irandire kena kake ndiye ndofunika ndithu amukomedesa moteromo ndiye azamumva mkazi ndithu kubula kuti amaferendi changu iya ndiye kuti iyo amangofikira changu amangofikira ngolowesa oho chabwino komano inaso nkhalita khala kuti mwina asanafikepo paja timanena kuti azimayi mafikapo eti mukumbukira tinanenanso program yathu kuti mkazi ukhoza kumugona kugonawe kumaliza koma iye osamaliza chifukwa ena manena kuti iyayi mkazi samamaliza iyayi mkazi samakoza ndezinazo zikamprogram muno kuti iyayi mkazi sona yamatani amakoza amasisa zake sikuna yakhola inu mukuziwa inu yosanga mwangotipeza inu mukatirepo nde mangoti mkazi naye amamaliza kukoza kuyamweso akabwema kuti sopa aliyese 50-50 libati 50-50 ndiye chito imagwirika bwino sopani maona imagwirika mokongola mwabwino muja tutoko ndiufuwa tiupanga zithinga zimene kumene komayi wanga pamene tupita mwapeto ndiye inu ndemangano ikhayo tati ine ndemanganga ndokuti naneso nali gulu lomwelo lokana kupyepyo nalo komano apa ndikuwalimbikisa swanzanga kuti apapata phunzira kuti tikakana ndiye kuti abwerera apitaso kwina ndiye kudya kalingana kuti tayamwa chida changa chinkuchipyopya ndiye apapo tikalandira kuti china chilichonse iye timanga banja apapa naphunziraponso kwa basi zikomo kwambiri kuti naphunziraso oti lero linane ndikukayamwa bora kusamba tikasamba bwino chabwino apanso tundiye ndipatsiziro pa program yathu ya lero ya nkhani za mbanja amene tinabwera kunoko takambirana nkhani za mastayilo kuyamwana kuja komanso nkhani yonati tikhale ndi chani zogwirira zimenezi zokoka pamutu umene uwu mutsiriza motani pa nkhani zomwe pokombera mkoto nena kuti moyo wathu ogona nawo tiziumva kukoma tisinjoya ine kwanga ndikulimbikisa azizanga kuti tiyeni ma revenue tikhale nawo chifukwa popanda ma revenue pamene popo ndiye kuti banja umalipeza be muvutikira ngati imene ife tilili asikana timalipeza muvutikira sinanga amafuna ma revenue timapeza kuti ife ma revenue tilibe tingolimbikisa kuti zinthu zokokerazo sikuti zokuti paka mukagula ku shop ndrama zambiri yayi komba imwe zimatheka wa vestira ine zimatheka ndithu azimayi tiye tizichita kuti amunawo azimva kukoma chabwino kumeneko innocent chimozimozi zokokazo ndi kodi zimafunika kwambiri chifukwa pachamwana kuti uje zo malevini achakakha kuti apanga aphatana mamuna samatuka nsanga pamene paja amakhala kuti ntchito sinamalizike ikakhala kuti amalizika mamuna uja amatuka pamene bodi ndizofunika wakhala kuti ulibe sizimachedwa kutuluka kumeneko mayi wanga ndizoona mmene tamvera pachiyambi muja kuna kuti banja kuti limangike choyambirira nkumusogoza mulungu kuti mulungu akhale pasogolo komanso mulungu kukhala pasogolo osayiwala zoyenerezeka banjamo muli nkhani ya ma 11 kuna kuti aliyense ayenera kukhala ndi 11 ndithu komanso nkhani ya chikondi kuna kuti mbanjamo tiyenera kukhala ndi chikondi komanso muli mastayilo osiyanasiyana amene tamvera muli mastayilo amakwerero mmene makwerero ndikuyimisa miyendo ndithu bwinobwino nkhani ya makwerero timamva kuna kuti tikapanga makwerero kayayi chambali komanso kuti chogwada tiyenera kupanga zimenezo chimene mamuna ayenera kuti mundipangire stayilo yakuti tiyenera kupanga zimenezo komanso timamva nkhani ya kumpyopyona mamuna ngati chikondi
tonse tiyenera kupanga 50-50 ngati tikumpyopyona iyeso atipyopyone kenako ziyenera kukhala bwino zimene zozo tiyenera kuzisatira kuti mabanja athu asavute mabanja onse ngakhale akuyamba mabanja panopa asatire mwambo umene tikulankhula kuno kwana matingwi ku radio zati kuna kuti tikasatira mwambo umenewu ndiye kuti mabanja athu azakhala omangika koma mulungu akhale momwemo tisamuchose mwambuya ayi zonsezo zikhale zosatira koma mulungu akhale pasogolo ndiye onse amene akutimvesera ndiona kuti ngati akufuna kuti azaonane nafe maso ndi maso alankhule bwinobwino ndithu ife tili omasuka kuti mabanja akhale omangika mwana matingwi ni mabanja omangika ndilifa chani akumvesera mwambo umene uti kuwathandiza tikuthandizana zikomo kwambiri konse amene akutimvesera zikomo nkhani ndokuti apapa ndingolimbikitsaso kwa azinzanga nimene anzanga kunja kumukutimvera ifeyo kuno kwana matingwi radio ya Zati kwa ineyo ndikukulimbikisani anzanga kuti kumbali ya maleveni inde ndiyo manga banja popanda maleveni ata banja kulibe monga amuna ambiri ndio chenjera aenda mwambiri kukumana ni maleveni kukumana ndi zosiyana ndiye mene tikumvera mutenera tikhali ni maleveni komanso mastailo tizisintha mbanja kubediko mastailo siyana monga utakhala kuti ukudya utaka daily utopanawo koma tizisintha stailo iyi yagada iyi opolama iyi yomukwere mamuna pamwamba mene tamveranso kumupyopyona mamuna iyi akupyopyona mene iyo chisankho wachisagira tiyeni timveni mene takambiranamu kuti tiyenera kuchita zimenezo mbanjamu mabanja aziyenda bwino kumaliza kwanga ndi kumeneko wako kwanga ineso ndikulimbikisa azimayi anzanga amene mukutimvera pano pa Zati muno mwana matingwi tiye chikumbu ndikulimbikisani kuti pakali pano kaya simukaziwa malegeni amene ndithu mukhale nawo mwainu nokha ndakuwuzani kapangidwe kachi si chovuta so iyayi kwa inu komanso enafe timasusa zoti ayi zopyopyana iyayi monga so ine ndikaziwa kuti anthu amatani amapyopyana kutenga chidacho ndikuika mkama iyonso ndikubwera kuzakupyopya kwawo mzimayi ndiye ineso ndili muchimenecho kuti ayi kuyambira lero ndikayesa amunanga ndifuna lero nditani ndipyopyeni apaso ndaphunzirapo zambiri chifukwa samangoti ndikuziwa zonse ayi ine ndine munthu wankulu koma zimene sindikaziwa koma zinazo ndimaziziwa chinangondisalira chopyopyacho ndiye lero ayi kakale mphamvu zachepa kubabe ndikayisisa abe tikagwirane pamene paja tandika ndikukamwako ndikaone kuti kodi abambo ndiyasangalasa chabwino ako kwanga kumeneko utsiriza modani mumalizira ndinwe ineso nane ndifungwalimbikisa azinzanga oti amene asamaziwa kunena kuti kumpyopyona mamuna azimpyopyona mamuna umene chimene cheso ndi chikondi kwambiri ndiye amene aliyesa amene asakuziwa chimene chachiziwe ndaonaso lero kudabwa kunena kuti pano pali achikulire osaziwa zimenezo poti akuti mwana amakhoza kulanga wankulu ndiye ndaranga onse dziko lonseli kunena kuti aziziwa kumpyopyona mamuna kupyopyona kuti anthu ozona ngati kisi tu yemweyo kupyopyona nakogona kuyamwa chida chida cha mamunacho katundu wathuyo nyumbamo chabwino kumeneko mayi wanga inokundi achati munayambisa yoswa isene kupanda tukukoka munaiwala kosati kanyemba kacha kama khangaliso chida cha bambwe koma mukati mwakoka kama sweka kama sweka ineyo ndikulimbikisa anzanga amene akutimvera pano kunena kuti zimene takambirana pano azitenge kuti zinthu zimene zindizofunikira chifukwa kopanda zinthu ngati zimene zindikhulupirira mabanja kulibe ndi umoyo wathu walero mmene ulili azibambo osakhazikika mnyumba amanena kuti ndi wako akakhala nyumba akangopita kunja ndi wali yese ndiye pafuna kuti tigwire zimenezi tiyeni tipangeni zokoka zikhale komanso kugwiragwira kumene kwanineka pano tiziyesera ndithu kugwiragwira mmene mungapangeni koma zimatengera tu zimene zisotu osati muzizipanga chikuti lero tipange izi mwayambana ndikhulupirira nawo kuti chikondi sitingakhalepo ngakhale mwayambana kumamonesa kuti chikondi chilipo lero tunde ticheza lero ndiye mugwirane mpange zimene zija mmene mungapangire ndaphunziraponso kunena kuti ati kuyamwana ichiso
ndi chinthu chena kuti ndachiphunzira limodzi inu ndine amene mukutimva kuti tiyeni amene wakufuna kwabwino amene angakonde kuti titakumayamwa tiyeni ndi mmene amene wachimvera chinthu koma mwambo ndiofunikira makutu akhale sizililira makobiri zingolilira kuti komba amene timamuzolayi basi ndi amene ungagwirise ndiye kupanga kwacheso kuti nzovuta kupanga kwacheso ngosavuta mongoyika kuchala nguzayika kuchala basi ntchito komano muyezo musankhe nokha mukapanga kwambiri mamuna sizitha kumunyasa koma iniyo mungopanga chiseko choti chizisekera nanga tiziphwisa tikamayenda ngati tisachuluse chifukwa tikachulusa ndi muja mavuto amakhalapo onena kuti zimene zimabwesa so ukweche ukapambanisa ungokhala level yabwino koma sizimapereka so kafungo kena kaji zingokhala medium yona kuti chogwirizira chapamalo chatheka ndi chimenechi ndikhulupirira kuti zikhala zabwino ineyo tu azimayi ndithokoze kwambiri chifukwa siyoti lero munapatula nthawi yanu kuti tichezemo program imeneyi ya nkhani za mbanja mukhulupirire komanso kudziwa nati program imeneyi ikuthandiza anthu ambirimbiri chabe kunena kuti akabwera mafunso nthawi ina tibweranso kuti muzayankhe mafunso onse amene anthu akumakhala kumafunsa mu programu yathu imeneyi ya nkhani za mbanja tikhulupirira kuti muzatilandiranso chabwino ndeka nyimbo kotsekera kachatu Mwaile, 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 wazama, obasali manja, obakasuti, mwaile, mwaile, ineyo dzina langa ndilomwe lija akweni ano mu program imeneyi ya zambanja ndithokoze kwambiri zanga Precious Voice amene wajambula zonsezi komanso kuikonza program imeneyi kuti noyo pamenepo muonere komanso kuti program imeneyi lero ikhaleko pamapeto ndithokozeso kwambiri anzathu atamirati project amene ndi yankho la vuto lanu lina lililonse la kuchipinda makhamu kumayimba mafoni ineyo chida changa chimafota mofoka komanso nkangagwira amayi nthawi mwenda kwanza pali zambiri zimene madandaula ndiyeno lero program yathu amene wanzathu atamirati akhala akuthandizani komanso kuyankhani mavuto onse amene makhala nawo kuchipinda nambala zawo ndi zomwe ndithu mukuona pansi pa kanema wanoyo mwakoma nonse tunalenso programu yotsatira sabata ya mawa. Tamirati Herbal Products. Kuchokera ku Tamirati Herbal Products tuli ma herbal products othandiza mavuto osiyanasiyana. Takulandirani kuchokera ku Tamirati Herbal Products. Tamirati Herbal Products timakhala ndi ma herbal products osiyanasiyana koma tsiku la lero takubweretsani product ya Maka Plus Mamba. Maka Plus Mamba ndi product imene imathandiza mavuto akuchipinda. Tikakamba za mavuto akuchipinda kuli mavuto osiyanasiyana amene anthu akhudzidwa nawo okhudzana ndi kuchipinda. Tikukamba za vuto monga ngati kuchepa mphamvu za kuchipinda. Tiwani kuti ku Tamirati Herbal Products tili ndi product imeneyi ya Maka Plus Mamba imene imathandiza mbali imene ya kuchepa mphamvu za kuchipinda. Kuti mudziwe imene mungayipezere tembani foni pa manambala yawa 0 manena awiri 727 ma 8 awiri 32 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 komanso tembani pa nambala iyi 0 ma 8 awiri 604 ma 2 atatu 0 0 ma 8 awiri 604 ma 2 atatu 0
0 ma 8 awiri 604 ma 2 atatu 0. Tikukamba kuti ngati muli ndi vuto limene lakutopa msanga kuchipinda, vuto limene liso mutha kugwiritsa ntchito product imene ya Maka plus Mamba kuti inu muthandizike kumbali imene yakutopa msanga. Kaya mwina ndikutheka muli ku Kasungu, kaya ndi ku Ntchewu, Dedza, Lilongwe, Salima, Dowa, Ntchisi, Nkhotakota, Mchinji, madera onse achigawo chapakati, Maka plus Mamba akupezeka. Tembani foni pa manambala yawo 0 manena awiri 727 ma 8 awiri 32 0 manena awiri 727 ma 8 awiri 32. Komanso tembani pa nambala iyi 0 ma 8 awiri 604 ma 2 atatu 0 0 ma 8 awiri 604 ma 2 atatu 0. Yimbani manambala amenewa kuti muthandizidwe mene mungapezere product imene ya Maka plus Mamba kuchokera ku Tamirati Herbal Products. Tamirati Herbal Products. Kuchokera ku Tamirati Herbal Products, tili ndi ma herbal products othandiza mavuto osiyanasiyana. Tili ndi Maka plus Mamba yemwe amathandiza mavuto akuchipinda monga kuchepa mphamvu za kuchipinda, kusowa chilakolako cha kuchipinda, kutopa msanga kuchipinda, kuchepa kwa mbewu ya kuchipinda. Pezani Maka plus Mamba kuchokera ku Tamirati Herbal Products kuti nako kuchipinda zizikhala zikutheka nthawi zonse. Timbireni phone pa 0997 278 832 0997 278 832 kapena 0886 042 220 0886 042 220. Maka plus Mamba akupezeka malo ambiri mdziko muno. Timbireni pa 0997 278 832 0997 278 832 kapena 0886 042 220 0886 042 220. Tamirati Herbal Products. Ngati mukumvera program imene ya Maka plus Mamba kuchokera ku Tamirati Herbal Products, tikukamba za vuto monga ngati kusowa chilakolako cha kuchipinda. Mwina zimatheka osamakhala nacho chilakolako cha kuchipinda. Tapezani Maka plus Mamba akuthandizeni ku vuto limene lakusowa kwa chilakolako cha kuchipinda. Komanso mwina ndikutheka kuchepa kwa mbewu ya kuchipinda. Kuchepa kwa mbewu ya kuchipinda. Ngati vuto limene muli nalonso, tapezani product imene ya Maka plus Mamba kuti akuthandizeni ku vuto limene lakuchepa kwa mbewu ya kuchipinda. Mukapeza Maka plus Mamba kudera lanulo, inu dziwani kuti mukhala kuti mwapeza thandizo kumbali imene ya kuchepa kwa mbewu ya kuchipinda. Ndiye zindikirani kuti product imene ya Maka plus Mamba ikupezeka pafupifupi boma lililonse. Koma kuti muipeze product imene nkhani ndikungoyimba manambala amene mukayimba ndiye kuti muuzidwa amene mungayendere kuti mukapeze product imene ya Maka plus Mamba kuchokera Umasankha bwanji mtima wanga ukafuna kukonda. Umasankha bwanji mtima wanga ukafuna kukonda. Umagwa mchikondi nthawi imene sindikuyembekezera. Umakonda munthu pomwe iye samandikonda. Ndikamalira iye amakhala kuseka kukondwa. Nkamaso walulo iye amakhala